I kōrero māua ko Te Ururoa Flavell, kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori mō Ōrākau i mua tata ake nei, i haere ake a Te Ururoa ki te hui whakamaumahara i taua pakanga i te rā nei. I tangi o roto i te ngākau nā runga i te āhuatanga o te, o te mōhio anō hoki i tēnei wāhi tonu nei i, i hinga ētahi o te ao Māori, he pakanga i tū ki konei, ā, ka mutu i rongo anō hoki te āhuatanga o te pōhiri mai ki a mātou i te tāhuhu o te kāwanatanga, ko te riri anō hoki i roto i te ngākau o ētahi mō te āhuatanga o tērā parekura, tērā pakanga nui i tū ki konei. Nō reira, ā, i tangi, nā runga i te pāpōuri o te ngākau mō te hunga kua ngaro atu te tirohanga kanohi, engari, ā, e harikoa, ā, nā runga i te āhuatanga o te, o te whaka, o tēnei rā i whakatūria hei tohu maumaharatanga ki te hunga kua ngaro ki te pō. Ā, tērā pea ka tū tērā hei, hei mea whakaarotanga mā tētahi kāwanata a te wā, pēnei tā te kōrero i puta i te marae i te rā nei, kia waiho ake tētahi rā hei rā maumaharatanga mō te hunga kua ngaro atu. Kei te karanga ētahi kia whakahokia te whenua o Ōrākau ki te iwi, kāre e kore kei te hāpai ake koe i taua karanga. Kei te tautoko ake ngā tono i puta i te marae nei, ko te tā mai i a Tuku Morgan. Tuatahi kia whakatahangia tētahi rā hei tohu maumaharatanga ki ēnei momo pakanga i tū i ngā 150 tau kua hipa ake, ko Rangiriri tērā, ko Te Ranga tērā, ko Pukehinahina tērā, ā, ko te, ko, ko Ōrākau tērā. Me, me whakatahangia tētahi rā hei tohu maumaharatanga ki a rātou. Kātahi ka rua mō te whenua nei, ki taku mōhio kei roto te whenua nei te ringaringa ngā ringaringa o tētahi tāngata ngākau nui ki te āhuatanga o te hītori o tēnei takiwā, engari nā runga i te whakaaro ake i puta i te rā nei, kia tuku, kia whakahoki anō rā te whenua ki roto i ngā ringaringa o te iwi, konei te karanga i puta ko tāku he tautoko ake, i te mea ka whaka, me kī kia rāhuitia tēnei whenua, ā, ka noho tonu hei wāhi, ā, hei wāhi, ā, tuku whakaaro mō te hunga kua ngaro i te, ki te pō, ka mutu, Ka noho tonu tēnei kaupapa ki roto i te ngākau o ngā whakatipuranga a ngā tau kei mua i te aroaro. Nā, mai tērā o ngā pakanga ki te pakanga, kua roa nei e kōkirihia ana e koutou o te Rōpū Tōrangapū Māori, arā, kia mukua ngā hara i ūhia rā ki runga i a Teina Pora. Pēhea nei ō piropiro i te whakaaetanga a te uepu utuhere o te motu kia puta mai ia i te whare herehere? Ia, kua roa mātou e tohe ana mō tērā āhuatanga ki te taha ki te whānau, whānau pora, kei te tautoko ake i tana putanga, i te mea ko tētahi, konei tētahi karanga kua puta i ngā, i ngā tau. E taki hōhā ana, nā runga i ngā, ngā taupatupatu, ngā kōrero whakahē rānei i tana putanga, otirā ko tana whiunga mai tētahi kōti ki tētahi, me tā rātou kore mōhio me pēhea e taea ai te whakatika i tērā raruraru, hoeno kua hoki mai ki te poari parole nei, kua whakaaetia mai ai, tukuna te tangata ki waho kia haere tana haere, kia, kia, me kī, kia rongo nei i te hau o Tāwhirimātea, i te reka rānei o te kōrero, ā, i te reka o te kai anō hoki i waho ake te whare herehere, he pai tonu tērā ki au. Ahakoa tana putanga mai nera, ko te pae tawhiti tonu kia mukua tonutia ngā hāmene pāwhera, kohuru anō hoki i ūhia rā ki runga i a ia, nō reira, me pēnei noa ake te kōrero kāre anō te whawhai kia mutu noa, nē? Kei te haere tonu te pakanga engari ko te mea pai ko roa ia, 20 tau hipa noa atu, kua noho ia i te whare herehere, ana, arā anō nā, nā kōrero e, kua puta mai ki te kī mai, tērā pea kāore te tika tana whaka, tana, ā, tana tuku ki te whare herehere, ā, kai reira tonu i tēnei take ki mua i te aro o te kōti, ā, waiho ake mā te kōti tonu e whai atu ki tōna mutunga. Te tikanga ia nā runga i ngā kōrero kua whakakaohia mai ai e ngā rōia, te tūmanako ia ka puta mō āke nei, ā, ka mutu, mā reira, tērā pea ka taea e ia te kōrero mō ētahi moni hei utu i ngā nama ki a ia, otirā ki tana noho ā-whare herehere nei mō ngā 20 tau, kei reira tonu tētahi take hei whāinga māna a te wā.